Тааттаҕа ыытыллыбыт 1999 сыллааҕы Манчаары оонньууларын бастыҥ хапсыһыыларын сөҕө-махтайа көрөн, онтон бугуһуйан, саха боотурдара холонор көрүҥнэринэн дьарыктанан саҕалаабыт Афанасий Собакин үс Манчаары тыынын-салгынын, уйаҥын-хатаҥын эт бэйэтинэн билибит, тэбэр сүрэҕин нөҥүө аһардыбыт мадьыны. Кини аҥардас мас тардыһыытын эрэ өрө туппакка, гиирэни анньыыны, от охсуутун эмиэ кэрэхсээн, күрэхтэһиилэргэ буһан-хатан хатарыллыбыт көмүс көлөһүнүн тохпут киһи. 2009 сыллаахха Бүлүүгэ уонна 2013 сыллаахха Чурапчыга бэтэрээннэргэ иккистээн Манчаары оонньууларын мэтээлин иккитэ кэтэн турар. Күрэхтэһэрбэр диэн оннук үөрэх курдук буола хаалбыта. Холобура, киирэн таххан утуйар утуйбат да иккэрдэн сылдьаммын син биир мин күрэхтэһэр этим. А так атын күрэхтэһээччилэртэн инники истэр этим. Аанньа утуйбатахпына биһиэхэ күрэхтэһэрбитигэр куһаҕан диэн тылы истэр гынан миэхэ оннук дьайбат курдук этэ. Иккис Манчаарыга Роман Степановка хотторбутум. Эмиэ бастакыны мыдьаатахха хотторон турардаахпын. Оттон бастакы Манчаарыга Дмитрий Кирсиев диэҥҥэ ол үһүс курукпар түбэһэн хотторбутум этэ. Аха. Онно биллибэт этэ финалга. Оттон салтаан сыыйа барыларын кыайан иккис миэстэҕэ тиксибит. Хайа баҕарар спортсмеҥҥа кыайыы күлүм түгэнин куоттарыы, субу туттарыахча эйэҥэлээбит түөрт сыллаах ыра санаа ымыытын мүччү тутуу биллэн турар кыһыылаах, абалаах буоллаҕа. Ол эрэн ону кытта хоһулаһа тыҥааһыннаах киирсии кыайыынан түмүктэниитэ илиини күөрэччи көтөҕөн дьоллонуу спортсмен олоҕун умнуллубат чаҕылхай түгэнэ. Оттон ити 2010 сыллаахха Чурапчыммын чаарытыгар Дьулустаан Ноговицын аҕатын кытта киирсэрбэр онно ыарахан киирсии буолбут эмиэхэ. Онто ото мин приемы туттаммын ити эрийэр приемы эрэ туттаммын эрэ кинини баайбытым. Онто адьас кыаттарбытым буоллар үс иһэ киирэрим таһаарбах этэ. Приемун диэтэ хайдах албаһы ол эрийэр диэн? Маһы сразу мантан эрийэр. Кини буолаана миэхэ кыһамматаҕа. Маны бэйэтэ тардар эрэр күһүнэ хайыы турдаҕына эрийэн мааммын тардым. Онно кыайбытым. Адьас Чемпионы иһин кыайбыт этэ, Роман Степанов иһин кыайбыт этэ. Дииллэрэ. Бэйэтэ настройа оннук этэ. Кэтэһиилээх иһин үчүгэй бөҕө улаатан да буолара. Уонна бэйэбит дойдубутугар көрүөхпүт була Манчаарыны диэммин үөрэ саныыбын. 2002 сылтан болгуону кытта өрө тустар Георгий Товаров төрдүс Манчаарытыгар кыттаары бэлэм үгэнигэр сылдьар. Устудьуоннуур сылларыгар бастакы тренерэ Баһылай Дьячковскай уһуйуутунан бу көрүҥү сөбүлээн, күрэстэн күрэскэ ситэн-хотон, буһан-хатан 2005-2013 уонна 2017 сылларга Манчаары оонньууларыгар кыттан, бу күрэс ураты дьайыылаах эйгэтин уйан, көмүс көлөһүнүн боруостаан, иккитэ иккис уонна үһүс миэстэлэри ылан турар. Түөрт сылыба кэтэһэн, түөрт сылыба үлэлээн, көлөһөн тоҕон, ону-маны ыарахаттары ааһан, кэлэн кыттарбыт долгутуулаах буолар олох. Боростуой киһи баар телевизорга көрөрүгэр чуть тоҕус буолар. Дьон хаһытыыр, ыһытыыр, туох эрэ ыалдьаллар иһин курдук көрөллөр. А так Манчаары тыына диэн ис-иһэ киирдэххэ кыттар буоллаххына, ис-иһигэр трибунал олороҥун ыалдьар буоллаххына, спортсменнаргар ыалдьар буоллаххына, дьэ онно атын дьэ. Киһи маннык кута-сүрэ хамсыыр, долгуйар тыыннаах. Ону киһи маннык тылынан кыайан эппэт. Онно кыттыаххын наада. Урукку лидердэр уже үсүгэ киирэллэр устук буолан иһэр. Ол иһин мин бу эдэр ыччатты кытта киссэмин будуктаһан ньоҕойдоһон диэххэ сахабын киллэрэн үһүс миэстэни эдэр уолтан муччаан ыллым. Манчаарыга кыттыбыт эрэ киһи бу спартакиада өрүкүтэр, долгутар күүһүн, тыйыс тыҥааһынын, маанылыыр эбэтэр көйгөлүүр түһүлгэтин, ситтэрбэт кыайыытын эбэтэр соһуччу куду анньар үөрүүтүн булгуччу бэлиэтиир, бу сырыыга ханнык хараҕынан көрөрө өрүү таайбараҥ кистэлэҥ диэн бэйэтэ билбит иэйиитин үллэстэр. Ким иэйиитэ кыайар, ким кута-сүрэ уйар буллаҕына, ол киһи дьэ Манчаарыга кэлэн баран бастыыр. Онно республика миэстэспэккэ да дьэ киһи эмискэ кэлэн Манчаарыга миэстэлэһин да сөп, бастыан да сөп. А так республика бастыыр дьэ киһи күрэхтэһиигэ кэлэн баран Манчаарыга кэлэн баран Мэлийэн да мэтэлтэн. Ону киһи маннык этэр кыаҕа суох. Ханаабын босхо ыытабын. Атын олох туох баар дьиэ үлэттэ атын проблемалар батын батын араан биһир. Аха, бу. Ата кэргэним кэргэммин махтанабын. Кэргэним үс манчаары тухары арыллыы сылдьыбыта. Бу билигин эмиэ иккиэн кыттабыт, иккиэн путевкалаахпыт. Үһэ иккиэн кыттыбыппыт. Аха, өйдөһөбүт. Кини оттон Манчаары тыгаанын билэр. Бэйэтэ спортсменка. Ол иһин билэр. Ол иһин өйүүр үчүгэй. Кини баар буолан оттон бу бачааҥҥылыттан спортсмен аатын сүгэ сатааммыт. Георгий Гиирэни билиҥҥи тылынан болгуону айнньыгы тэтимнээхтик сайдан иһэрин таһым көрдөрбүтүнэн таһыччы үрдүүрүн, күрэстэһии бэйэ кардыгар олус күүстээҕин, сытыытын бэлиэтиир. Хаҥа кэлбит бурулуу дьэ маастартыттан үөрэнэҕин, хоҕуруу күрэхтэспит ыччаттартан үөрэнэҕин диэбит курдук маннык сайдан иһиэхтээххин. Оччоҕон эрэ бу үс үйэр олороҕун. А так бэйэм бу ааспыт чемпионат республики манна Тааттаҕа буолбут күрэхтэһиигэ үс үйэ киирэн турардаахпын бэтэрээннэргэ. А так бэйэм ыйааһыным суох, хомотуулаах ийэнтэн суох гыммыттара. Ол иһин улахан ыйааһыныга киирэммин чэ олох бу Тааттам туһуга диэн кыттан туран үс миэстэни ылан турардаахпын. Дьэ, дойдуга кытта дьэ хаамай ыарахан. Олох ыарахан. Нуччалыы эттэххэ психологический олох киһи уйуон наада. Ону дьэ бэлэмнээх дьабыт. Так маннык этэ хох туох баарынан кыттабын. Түһүнэбин. Аха, дьарык бара турар. Туох бэйэбит установочнай программалаахпыт. Онон холобура доруобуйата харыстаан этэҥҥэ Мачаарыга тиийиэххэ наада диэн туохтаах кыаллаах соруктаах дьарыктанабыт. Бары долгуйа күүтэр Тааттабыт Манчаарытыгар түөрт иитиллээччитин бэлэмнии сылдьар уһуйааччы Мадьыны Манчаары үс төгүллээх призера Петр Стрекаловскай 1995 97 99 2005 2009 уонна 2013 сылларга барыта алта Манчаарыны ааспыт уһулуччулары кытта утарыта олорбут Бастыҥнары кытта сүүс аннынан көрсүбүт төһөтө эмэ уруй хаһыыны дуораһыппыт биир ааттаах-суоллаах мадьыныбыт. Кыттыбыт мачааларбын баралан наша сана. Мачаарыгы кыттар диэн улахан честь олох. Киһи бэйэтин олох ыныш дыкаана бар. Олох үчүгэй мачаара кыттар диэн. Отонун бары кэллэрсэ манчаары тыына диэн наһаа атын Олох атын. Ол олох атын дойду туох. Онон наккал вообще. Сонно кырдьык ким туох анны онно баһарыллар эбит этэ. Сорохтор баша хатаан киссибэттэр. Оттон кэнники иһин хайлар булла. Үөнэллэр булла. Так Манчаары кытта диэн вообще ымныр еще. Ханнык даҕаны күрэхтэһиилэргэ ырыттым. Хаамай үрдүктүк саныырым миэнэ Манчаары. Петр Стрекаловскай кыайыыны куоттарбыт субу амтаһыйан баран мүччү туппут маһын ыһыктыбыт, кыһылаахтык иккис миэстэлэри ылбыт түгэннэрин бу баардыы өйдүүр. Кыайабын, конечно. Иккитэ чугаһаан баран, икки бииргэ ана хаатар счеппут. 2-0 да буолбатах буолла. Икки биирдиигэ оннук баар буолаа дьахтара. Бастакы Манчаары баас судья алҕаһыттан мин хайатын диэн анаабытым. Билиҥҥи эбит оҕолор мин кыайыктаатым. Былыргы судья барахсан да билин хуох эрээри тух диэххиний уже буоларды буоллаайы. Тону үһүс киссигэ ыныры спорный момент баар Мин олох шүдэ олорор эрдэхпинэ киһибин таһыттан ылбыт буруйдаахпын. Онно стал иккен вообще. Кини да эннэ мин да энним. Онно спорный бүрәсе. Дьине кыйы улахтаатылла. Ити олох мин атаам да арахсыбатаҕа манны корпусунан хуллан түспэтээм просто будук таһынан хуйан ылбыт буруйдаах. Киһим бу үөһэнэн мас үрдүнэн буолбатах бурдук. Оо, спорный истилэр туох бар бүтэһик күүспүнэн киссибиппин ол. Онтон олас итинникке дьас киһи кырдьык хампарыйар. Ээ диэн баран үскүн тааҕан Хаатар бэйэтэ мин тарбахпына халаабай баайтым урут. Бастааҕылыырбар. Ана тарбахтаах баайга түбэһэммин олох олох баайтарар этим тарбахпынан. Олох үчүгэй буолаата билэбин. Ата будук тягаҕына киссэр этим диилэр. Тарбахпынан баайтараммын иккис буолан турабын дии финалга. Дьонно баа солом мин бастахтаа. Билигин да ханаатахпына. Билигин да кыайаҕын дии. Күүстээх дьарык, кыайыыга дьулуһуу, ааттан-суолтан толлубакка иннин диэки дьүккүйүү, кыаллыбатаҕы кыайар, туолбатаҕы толорор дьүккүөр хаһан баҕарар самныбат саргыны, тостубат соргуну аҕаларыгар мадьыны бүк эрэллээх. Психология олох сөп буолуохтаах. Ону бартан уйуоххун наада. Ону мэһэйдэтэр булуохтаахтар үгүстэр. Улахан баай күрэхтэһиигэ эмискэ, кыра күрэхтэһииттэн эмискэ улахаҥҥа кэллэххэ киһи кырдьык долгуйар. Никто долгуйаан вообще. Дьэ, дьэ. То самое главное, дьарык надо было. Все дьарыктаах киһи оннук маны жеребьевканы билиммэт буолла. Самое главное еще дух, дьарык. Ону еще ханаа бүттэ. Эттен главное бэҕэттэн. Все баҕалаах кыайыыга маннык баҕалаах киһи ким да болун билиммэт буолла. Урут биһи улахаттарыттан киссэрбитин өссө үөрэр этибит. Кинилэр кэлбиттэр декатаатын диэн буолар. Тэн bir долгуй бар баа. Күсаатыртан киссэргэ чет-бочот курдук аныыр этибит. Кыттарын да боллар хүдээн бой биэрдэ дэһэн бэйэтин хайҕаһар иннир этибит. 30 сыл усталаах туоратыгар мас тардыһыытынан олорон түһүлгэ эйигин айхаллыыр күүрээнин уу хараҕынан көрбүт мадьыны, итиэннэ дьарыктыыр оҕон кыайыыта өссө улахан үөрүүнү аҕаларын бэйэтинэн билэ сылдьар уһуйааччы, иитиллээччин күрэстэһиитэ хас да бүк долгутуулааҕын билинэр. Киһи хадыра оҕотугар ыгырдьар эбитэ. Бээн кисэрбэр улаханнык хаайабат курдаҕын. Наһаа маннык. Оттон бээн оҕон кыттар буллаҕына дьас тэбис тэҥ олорор олох. Олох олох барытын чүсүдүү олорор. Аан бастакынан Андросов Вася, Татаринов Никита, Сидоров Алешалаах, уонна кэлин уолаттарбыттан Атын Суркабы миэстэлэспит уолаттары любой күрэхтэһии миэстэлэстэхпинэ үөрэр. Онон наар ханнык да күрэхтэһиини санаанан дии. Күрэхтэһиигэ ханнык баара күрэхтэһии киэҕэ күндү диэн. Ол бар амай бааран диэн шөдө дьарыктанын, амай главный тренер тылларын истин. Тренер хаан да сыыһаппат, үчүгэй этэр. Туох үчүгэй дьарыктанын, режими тутуһун, Кыайыыга бары харахтара уойбут уолаттар үчүгэйдэр. Ол чаан мин токуйааппын. Бии баар буолуохпут, уонна барытыгар кыайыылары арыллар. Манчаары түһүлгэтэ биһиги дьоруойдарбыт курдук харахтарыгар уоттаах, кыайыыга дьулуурдаах, ыарахаттартан сынтарыйбат ис күүстээх дьоҥҥо кыайыы үрдүк үөрүүтүн тосхойор.